Imaginá e scenario aki. Bo ta huur un kamer di un kas i di repente nan ta bende kas. Bo no tin ningun informashon di kiko ta pasa ku bo, pero bo tin ku sigui kumpli ku bo kontrakto. Mientras tanto, poko poko, nan ta kambia yabi di kas. Nan ta kòrta awa, etc. Esaki ta lokual ta pasando ku Blossoms, pero den un eskala hopi mas grandi. Awe nos a pasa serka e propietario di restorant pa duna nos su banda di medaya. Den un edifisio práktikamente bandoná, ku un holó di semènt pa via di e konstrukshon ku ta tumando lugá pa e renovashon di e edifisio aki, bo no por imaginá bo mes ku e restorant mi tras, Blossoms, ta purbando di mantené kabes riba awa i ta habrí. E situashon di Blossoms den e eks edifisio di Westin pa hopi ainda no ta uno klaro. Mi ta topa hopi hende riba kaya, Francie, i hopi hende ta puntra mi: "Ke a pasa, ke a pasa?" Awor ta un bon oportunidat pa mi duna boso un otro eksplikashon di nos banda. Ora nos a bai e kaso e promé biaha korte, tabata simplemente pa buska informashon di kiko ta going on, ya. Pasobra ora nos haña e karta, nos a purba di papia ku Aruba Enterprise, nos a purba di papia ku GM, nos a purba di papia ku den e karta ta bisa tambe ku meneer Wicks tabata representá e doñonan, pero nan no por hasi niun desishon te ora ku e benta bai dor. Anto zodanig nos a disidí di bai korte. Awor, e fout ku nos a hasi ta tékniko, foutnan tékniko ku nos a pèrdè e kaso di pidi e kompensashon pa paga empleadonan si akaso e hotèl wòrdu será. Anto yora nan a hunga un bon, mi tin ku bisa nan a hasi nan trabou bon di bisa korte ku e nos ta aktuando prematuro pasobra e benta por ta ni bai dor, ya, i ku kon nan por papia di un kompensashon si e benta por ta ni bai dor. Wèl, nos ta awe hinká den un nos tur sa ku e benta a bai dor, nos tur sa ku 400 trahador a bai kas, nos tur sa ku ainda tin dos kaso pendiente kontra Aruba Enterprises ku hende ku no keda firma. I nos tur sa ku nos awor bisa ku nos mester keda operá den un hotèl bashí. Ku nan a menshoná ku e área ku nan ta bai renobá ta solamente área di pisina i e parti di lobby, na unda ku e Blossoms por keda operá normalmente sin niun problema. Pero echo ta ku manera ku nos a drenta nos por a nota ku boso tin hopi problema i mi por mira aki den no muchu hende sinta ta kome. Bo sa, Francie, mi promé ku mi sigui ku esei, laga mi gradisí tur nos klientenan masha loyal ku ta bishitá nos, sigui bishitá nos. Nos tin un kliente hopi nice, hopi, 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 hopi bunita ku ta bin, ku ta biba konviví ku nos, ku ta bisa mi: "Cliff, bo sa kiko, nos ta keda support bo." Pero en realidat ta, un hende no por kome tur dia akinan. I nos lifeline di nos business tambe ta gran parti, 70% di hotel. Awor, ora ku nan a bisa den korte ku Blossoms ta aktuando atrobe prematuro, pasobra ta solamente e lobby area i solamente e pool area ta renová, ku un korto tempu so esaki tambe ta. Esei ta un otro wega hungá den korte, pasobra wak bon. Ayera mes abogado Wicks a menshoná ku e hotel ta den un estado deplorabel, ku ta full un renovashon mester, anto bo no por bin bisa mi ku bo ta negoshá pa luna, anto bo no tabata sa ku e no tabata den e situashon aki. So ami ta bisa, ban bira un tiki mas serio i ban duna e informashonnan korekto i ban duna informashonnan honesto na e pueblo i honesto ku nos. Pasobra den korte bo ta bisa ku e dos kos chikitu ne so tin ku bai pasa i awor ta resultá ku no, ta full un renovashon kompleto mester tin pasobra e edifisio den un situashon deplorabel. Anto ayora mi ta bisa no, ayora e dos kos no ta klòp ku otro. Despues ku nan ta bisa ku tur hende por bin kome freely den e restorant, no ta bèrdat, pasobra nan a duna nos despues un e oferta ku nan ke duna nos despues ta máksimo 40 guests pa dia na $12.50 pa kabes. Anto mi ta puntra mi mes, señornan, boso tuma den korte, boso nan a bisa kosnan ku awor ku nan boso nan no ta kumpli kuné. Mientras tanto, e abogado di Aruba Hotel Enterprises ta tilda e propietario di Blossoms di kier plaka so. Meneer Wicks ta menshoná ku nos no ke sinta na mesa pa negoshá, pasobra solamente un suma astronómiko ridíkulo di 6 mion nos ta pidi. Anto mi ta bisa, boso atrobe, di kon mester menshoná kosnan pa purba di pone Blossoms den un mal lus. Blossoms no a hasi nada malo desde ku nos a habri 12 aña pasá i nos tin 8 aña mas di bai den kontrakt. Lokual ku nos a hasi ta, nos a tuma un independent accountant pa hasi un assessment di nos restaurant den un periodo di 20 aña i a bin resultá ku tin un balor, un market value di 5.2 mion dòler. Pero mi no ta papia di un aña òf 2 aña, ta papia di un kuestion di 20 aña. So, esei ta informashon ku nos a duna nan. Anto, a base di esei, nos ta bisa, ok, ban wak kon nos por negoshá. Nunka nos a sinta na mesa i bisa, 6 mion nos ke. Nunka nos a bisa na mesa ku nos no ke nada otro. Nos ta purba di yega na mesa na vários okashon. Di nan banda, nan ta bisa ku nan ta purba tambe di yega na nos, pero si bo ta ofresé mi 40 guests pa dia na 12 dòler 50 pa kabes, mi no ta kere tin, no tin nada di negoshá nan. Mi ta kere ta korte awor mi a disidí kiko ta bai pasa ku nos. Ami no tin nada kontra Rio, Francis. No, nada kontra Rio. Nos problema no ta Rio. Nos problema ta ku un hotel awor a kumpra ku un all-inclusive i nos un open restaurant ku tambe ta situá den un all-inclusive. Esei ta nos dilema. Nos dilema no ta Rio. Nos no tin nada kontra Rio. Nos por ta kualke otro kompania ku ta bin ku all-inclusive, nos lo ta mes hinká den mesun situashon ku nan. Ta sinti ku simplemente ta wardando pa Blossoms desaparesé. Mirando e situashon kon ta aktualmente, mi por imaginá mi ku boso a pèrdè diferente empleadonan, boso ta purbando di mantené kabes riba awa. Kon esaki ta bayendo? Osea, e un duele, pasobra, nos tin un kara bon, hende nan konosé nos, nos tin hopi aña eksistí, tin guests ku tambe ku nan puntra nos pa sierto hende, anto, "Ay, so sorry, pa nan no ku nos mas." Mi tin vários kliente ku tambe spesialmente pa un serve of no, ku nan ta gusta mas, ku nan ta puntra p'e, nos ta bisa, "Sorry, nan no tin." Aki, pasobra, ora bo overhead, ora bo benta a baha ku 70 pa 80%, bo no por mantené bo empleadonan na e rate einan. Desafortunadamente, berdat, nos mester a laga hopi empleado bai, pasobra bo mester por di cope e gastonan. Mi ta pidi enkaresidamente hopi pasenshi pa nos si ora bo bin akinan, pasobra nos staff ta hopi limitá. Anto mi ta agradesido ku nos ta hopi hende bin aden, pero e realidat ta ku e situashon ku nos ta den, nos mester laga hopi hende bai. E propietario ta komentá ku e relashon entre Aruba Hotel Enterprises i Blossom pa mas ku un dékada tabata intachabel. Ta un lástima ku pa via di e benta awor, ta simplemente wardando pa Blossoms hala su último rosea.